De nouvo nou rezwenn pour en lot nouvel sports. Byenveni pour swiv, nou vwar naze pour konmanse. Sesel in ranport son premye e sel meday dan 13yenm Sanpyona Lafrik Kana pour bann junior ki ti pe fer Tinizi. Se Damien Payet ki'n ranport meday bronz Sesel okour dernyen lazournen ozordi. Sa ti dan levennman 5 kilomet open water ouswa naz dan lanmer. Damien i fini sa lakours dan 52 minit 28 segonn, ki osi en nouvo rikord nasyonal. I efas vye rikord 58 minit 32 segonn ki ti pe tenir par Simon Bachmann, mete pandan FINA World Swimming Championships sa lannen menm Kore. Nou retourn isi aprezan kot nou vwar foutbol, lavantir Côte d'Or dan konpetisyon Lafrik in preski dir terminen apre defet 5-0 yer dan match premye leg, premye round Sanpyon Lig Lafrik CAF kont Mamelodi Sundowns. Sirman en skor preski dir enposib pour sirmonte kont sa lekip profesyonnel e match ale Pretoria pou zis en formalite. Sa match pou zwe le 27 sa mwan. Côte d'Or ti fas kont Mamelodi Sundowns e ti pe esey vin premye klib Seselwa pour bat en oponan sorti Sid Afrik. Dan premye lanmwatye, Sundowns ti anmiz zot lekor avek bokou posesyon. An rezilta sa, depi boner dan 3yenm minit, lo cross Mkhulise Sfelele, se Mabunda Samuel ki ti ouver skor pour bann viziter. Sa lekip sanpyon Champions League CAF an 2016 ti reste danzere e ti pe domin zwe milye laplenn, me Côte d'Or avek son formasyon 5-4-1 ti pe reziste kalite zwe bann Sid Afriken. Skor premye lanmwatye ti termin 1-0. Apre break, The Brazilians ti vin avek menm lapros tre ofansiv. Sa bann viziter ti donn problenm Côte d'Or, me nou lekip lokal ti kont en zean Lafrik, zot ti pe zwe kont en lekip pirman profesyonnel, en lekip Sundowns ki nef fwa sanpyon Sid Afrik, parfwa ti bezwen bon parad golkiper Jean-Paul Lesperance. Dan sa dezyenm lanmwatye, bann Pralinwa zot ti bouz en pti pe plis ofansiv. Dan zot laliny latak ti annan kat etranze. Isi lo gran pas Jonas Bafo, atakan Ougandè Tony Kizito ti reisi pase devan golkiper Peters Rayad, me non pa defanser Wayne Arendse. Sirman sa ti meyer sans Côte d'Or ziska la dan sa match. Pour sa sans manke, Côte d'Or ti pou peye dan 71yenm minit, letan ki Lakay li i double skor Sundowns. Larantre Perry Monet apre sa ti ede anmenn en pe danze kont sa lekip an blan, menm si pa sa kantite ki piblik ti a swete vwar, omwen Sundowns ti'n forse fer en pe travay defansiv kont Côte d'Or. Sundowns ti pou skor en dezyenm gol dan lespas 3 minit. Lakay i pase dan kote gos, i santre pour Mkhulise azout son non lo lalis bann scorer. Skor ti'n ariv 3-0. Ti kler ki Côte d'Or ti al plis ofansiv dan sa dezyenm lanmwatye e zot ti pe ankes gol e ti pou annan en katriyenm dan 77yenm minit, swivan zoli konbinezon Vilakazi ek Mkhulise. Mabunda Samuel i skor son dezyenm gol personnel dan sa rankont. Côte d'Or pa ti pou kapab skor e ti koudi 8 minit pour match ale, ler ki zwer ranplasan Hervé César ti fer en fot e i ti ganny en kart rouz. Son lekip ti pou kontinyen match avek zis 10 zwer. Me 3 minit pour match fini, Sundowns ti annan ankor lapeti pour met gol. Defanser Wayne Arendse ti ferm skor 5-0 dan sa premye leg, premye round CAF Champions League e les Côte d'Or fas avek eliminasyon. Non, mon krwar premye half, nou, lobzektif in ganny atenn, taktikman bann zwer in ganny byen, kanmenm nou'n pran sa gol boner. Premye half ti byen, me selman ankor dezyenm half, letan nou'n antre, nou'n kontinyen parey. Mon krwar nou'n perdi en pti pe konsantrasyon lo dernyen 20 minit. Akoz 70yenm minit ti ankor 1-0, nou'n perdi konsantrasyon, nou'n fer en pe fot defansiv, nou pa'n fermen, parey nou'n donn zot lespas pour zwe. Se sa ki'n fer nou concede sa bann gol. Nou'n perdi en pti pe latet. Letan in reste 20 minit, nou dir, annou tant en kou nou sans, nou a gete ki arive, annou sey met de atakan, nou a gete. Me selman, parey mon'n dir, kekfwa letan nou'n al devan, otomatikman nou'n kit lespas par deryer nou pour bann la eksplwate. E se sa ki'n arive. Yeah, of course, you are happy that you win, and you are happy that you win with a good score. But in football, there is always room for improvement. The second half was better than the first half, you know. But maybe the guys from Seychelles, they got tired a little bit in the second half. In the first half, they resisted. Yeah, there's always room for improvement. No, we did not change anything. We just kept the team the same way. We only made one substitute because we have a semi-final on Wednesday. So we left the guys who did not always play. We gave them a chance to play, the guys who did not always play. So it was not the guy who are always playing who were there, but we give others a chance to play. And they did very well. Nou pa ti ekspekte, nou pa ti ekspekte 5, nou ti ekspekte li en pti pe pli ba, me selman nou bezwen aksepte li, al travay pour lo match retour, nou konnen pli difisil ankor. Dan volleyball, ozordi nou annan de match dan kad konpetisyon Lakoup Land Marine pour bann lekip dezyenm divizyon. La i annan viktwar 3-1 pour La Digue Brothers lo Juniors, tandis ki Valley Volleyball Club, li, in ranport son match 3 set lo 0 kont Trials. E ben vwala, nou letan ansanm i termin la pour ozordi. Mersi pour swiv.